A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Maaih ziepc diuh ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh zien. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih ziepc diuh ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hmien, auv yiem nqox fai zouv zaqc. Maiv dungx zoux jaax zongc zengc caux mueiz qiex mienh nyei jaax-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Zouv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc, aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc, bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn, maaih njien-youh, mbuo lorz jienv Tin-Hungh mingh, nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa da'10 zaang da'2 taux 11 zaang da'1 yiemc. Da'10 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo nyei hnyouv guaix ih zanc weic ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, ninh mbuo oix zuqc ndaam-dorng. Ziouv oix mborqv huv ninh mbuo nyei ziec-dorngh, yaac mietc ninh mbuo zaangc zienh nyei dongc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nyei hnyouv guaix. Gengh zien nyei nor, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo maiv haih gorngv ninh mbuo maiv zoux. Taux jiex zipv nyei hnoi, ziex dauh mienh zoux hnangv loz nor, njiec mingh Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo yaac aengx nzuonx daaih zaangc jiem ngongh dorn. Ninh mbuo nyei hnyouv guaix, ih hnoi zaangc Tin-Hungh, njang hnoi zaangc mba'an zienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv maaih ziex dauh Giduc mienh yaac hnangv naaic zoux nyei. Maaih ziex dauh taux leiz-baaix hnoi mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, mingh muangx Ging-Sou, mingh hoqc Ging-Sou. Mv baac ganh norm hnoi maaih mienh zoux ziex nyungc dongh yangh loz-jauv fai zoux maiv horpc Ging-Sou nyei jauv, ninh mbuo yaac zoux nyei. Ninh mbuo yaac yangh loz-jauv la'haaix nyei zorpc jienv. Eix leiz se zaangc Tin-Hungh nyei, lorz Tin-Hungh nyei, loz-jauv yaac yangh nyei. Dongh maaih ziex nyungc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc guangc, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv maiv dungx zoux, mv baac maaih ziex dauh corc zoux jienv nyei. Hnangv naaic se leih mv go caux hnangv deix Yiutai Mienh nor. Tin-Hungh yaac zaangc nyei, nzuonx daaih liuz, ninh mbuo yaac aengx mingh lorz mba'an zienh nyei. Mienh muoz aac, yie sienx gorngv, weic naaiv ih zanc mbuo cingx daaih buatc ziex dauh zoux hlo nyei mienh, a'loc zoux sic maiv hnangv loz nor. Liemh ninh mbuo gorngv nyei waac yaac fih hnangv nyei. Mbuo maiv hiuv gorngv zien-zien se hnangv haaix nor. Yie bieqc hnyouv gorngv dauh baav zoux bieiv nyei mienh, gorngv waac gauh aqc muangx mienh. Mbuo aengx buatc ninh yiem fangx-nangh dorh Ging-Sou nyei waac daaih gorngv, zoux bun mbuo bieqc hnyouv ninh benx fin-mienh, naaic ninh nyei hnyouv guaix. Yaagorpc yaac gorngv taux naaiv diuc jauv. Ninh gorngv, Weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Yiem Yaagorpc da'1 zaang da'8 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, leiz-baaix hnoi meih maiv haih mingh leiz-baaix dorngh yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh maanc fuqv nyei gorn Liuz nzuonx mingh leiz-baaix yietv aengx maaih sic nyauv, zoux bun meih qiex jiez ziouc la'guaih longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox zioux mienh. Naaiv se maaih i diuc hnyouv nyei maengc yaac benx hnyouv maiv zingx nyei mienh, zoux bun Tin-Hungh haih dingc zuiz nyei. Mbuo aengx mangc da'faam yiemc. Ninh mbuo ziouc gorngv, Yie mbuo maiv maaih hungh weic zuqc yie mbuo maiv taaih Ziouv. Maiv gunv maaih hungh, ninh weic yie mbuo haih zoux haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv, Njiec mingh mangc Naamh Bung Guoqv. Meih ziouc oix buatc gorngv ninh mbuo nyei hungh maiv nangc duqv tengx ninh mbuo. Ninh mbuo la'nyauv nyei gorn-ndoqv se maiv zeiz gorngv maaih maiv muangx Tin-Hungh nyei hungh diex. Baqv bung guoqv maiv maaih yietc dauh longx nyei hungh. Ninh mbuo maiv ziepc zuoqv zoux bun Tin-Hungh. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic. Meih caux yie hec duqv guaix hungh jaa laaix meih caux yie, mbuo nyei hnyouv m'daaih maaih la'nyauv nyei gorn-ndoqv. Mbuo aengx mangc da'feix yiemc. Ninh mbuo gorngv kungx-waac, ninh mbuo houv jienv laengz waac mv baac jaav nyei. Dingc zuiz nyei jauv oix hnangv laengc mienh nyei miev cuotv yiem laaih jiex nyei ndeic, laaih-bieiv nyei zuonx gu'nyuoz. Mienh muoz aac, setv mueiz baqv bung guoqv yaac hnangv ih jaax mbuo nyei mienh. Ninh mbuo gorngv kungx-waac, ninh mbuo gorngv waac mbiaangc. Yie sienx gorngv mbuo ih jaax lungh ndiev se benx dienx taaih, fangx nangh caux mborqv nzaangc box fienx nyei lungh ndiev, zoux bun mbuo benx waac camv jiex nyei mienh. Baamh mienh se hnangv waac camv nyei saeng-kuv. Maiv maaih haaix nyungc hnangv baamh mienh nor gorngv waac camv. Zanc-zanc gorngv, se gorngv zorqv mienh gorngv nyei waac mborqv njiec ziex baeqv kuaaiv zeiv, mienh gorngv 99 nyei 100 nyei waac se maiv zic duqv muangx nyei waac. Da'faanh maiv gorngv zungv gauh longx, mv baac mienh gorngv fai fiev nyei jauv zoux bun ninh mbuo duqv nyaanh camv. Mv baac meih maiv haiz mienh gorngv haaix nyungc taux dorh mienh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mienh maiv gorngv taux nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv gorngv taux muangx Tin-Hungh nyei waac fai kaux Giduc zoux Njoux Ziouv. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo gorngv kungx-waac, ninh mbuo houv jienv laengz waac mv baac jaav nyei. Ninh mbuo gorngv nyei se benx henh waac. Maaih mienh laengz gorngv zien sic mv baac maiv duqv gorngv. Dauh baav dorh buoz maan jienv Ging-Sou laengz jiex ngaengc waac yaac maaih nyei. Mv baac ninh mbuo zoux nyei sic se ganh nyungc caux dongh ninh mbuo laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih mbu'ziex dauh Giduc mienh la'guaih laengz ngaengc waac? Maaih mbu'ziex dauh zanc-zanc yangh jienv cuotv daaih sienx kaux Tin-Hungh, yaac maiv maaih haaix nyungc goiv yienc? Dorng jienv Tin-Hungh, meih maiv duqv liepc dingc hnyouv yaac caux Tin-Hungh la'guaih gorngv ndongc haaix nyei maah? Ging-Sou gorngv, dingc zuiz nyei jauv oix hnangv laengc mienh nyei miev cuotv yiem laaih jiex nyei ndeic, laaih-bieiv nyei zuonx gu'nyuoz. Fai Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv oix hnangv laengc mienh nyei miev yiem mbuo nyei ndeic cuotv. Mbuo aengx mangc da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, yiem Saa^maa^lie nyei mienh weic Mbetc^aa^wen nyei ngongh dorn sin zinx. Baaix ngongh dorn nyei mienh oix weic ngongh dorn nzauh nyiemv. Goux miuc-fangx nyei sai mienh oix weic ngongh dorn nyiemv mbui, weic zuqc njang-laangc leih nqoi ninh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mienh longc Mbetc^aa^wen naaiv joux waac gorngv doqc Mbetc^en, weic zuqc yiem Mbetc^en maaih dauh jiem ngongh dorn, yiem Saa^maa^lie yaac maaih dauh. Naaiv deix i norm zingh nyei mienh laanh mueic jieqv laanh. Ninh mbuo seix mangc gaax haaix dauh nyei jiem ngongh dorn gauh hlo fai maaih jiem gauh camv. Ging-Sou gorngv, baaix ngongh dorn nyei mienh oix weic ngongh dorn nzauh nyiemv. Ninh mbuo yaac beiv gorngv haaix dauh mangc duqv jiem ngongh dorn gauh longx. Ging-Sou aengx gorngv, goux miuc-fangx nyei sai mienh oix weic ngongh dorn nyiemv mbui, weic zuqc njang-laangc leih nqoi ninh mi'aqv. Tin-Hungh gorngv maaih hnoi dongh meih nyei sai mienh ceng buoqc zaangc nyei njang-laangc oix zutc mingh. Hnangv haaix nor haih maaih naaiv diuc jauv? Mbuo daaih mangc yiem naaiv da'luoqc yiemc. Naaiv norm miuc-fangx zungv zuqc dorh mingh Atc^si^lie, fungx benx zingh nyeic bun Atc^si^lie nyei domh hungh diex. E^faa^im oix zuqc nyaiv, I^saa^laa^en weic ninh baaix nyei miuc-fangx zuqc baaix hmien. Naaiv deix jiem ngongh dorn zuqc dorh mingh fungx benx zingh nyeic bun Atc^si^lie nyei hungh. Naaiv deix jiem ngongh dorn puix duqv zoux zingh nyeic bun hungh diex. Dauh dauh jiem ngongh dorn maaih jiem camv. E^faa^im oix zuqc nyaiv I^saa^laa^en weic ninh mbuo nyei za'eix zuqc baaic hmien. Ninh mbuo nyei za'eix se zoux maiv cuotv haaix nyungc aqv. Mbuo aengx mangc da'cietv yiemc. Saa^maa^lie nyei hungh oix zuqc mietc hnangv kuaaiv ndiangx-peix zaa yiem wuom-minc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv Tin-Hungh gorngv mengh nyei, ninh oix mietc nqoi baqv bung guoqv nyei hungh. Ninh oix benx hnangv kuaaiv ndiangx-peix zaa yiem wuom-minc. Tin-Hungh oix zoux bun ninh mbuo zoqc njiec taux maiv zengc yietc dauh, yaac maiv zengc haaix nyungc. Da'betv yiemc. Yiem Mbetc^aa^wen nyei mbong gu'nguaaic nyei cie-dorngh, se I^saa^laa^en baamz zuiz nyei dorngx, oix zuqc mietc. Maaih nqimh cou nqimh muonc oix cuotv daaih mbiorngz jienv ninh mbuo nyei cie-dorngh. Ninh mbuo oix gorngv mbuox domh mbong, Torngv jienv yie mbuo maah! Yaac gorngv mbuox fiuv-mbong, Mbaang daaih ndapv yie mbuo maah! Ging-Sou gorngv yiem Mbetc^aa^wen nyei mbong gu'nguaaic nyei cie-dorngh oix zuqc mietc. Ziux mbuo buatc nyei ninh mbuo yiem norm-norm mbong gu'nguaaic caux diuh diuh domh ndiangx ga'ndiev baaix miuc-fangx. Ninh mbuo oix gorngv mbuox domh mbong, Torngv jienv yie mbuo maah! Yaac gorngv mbuox fiuv-mbong, Mbaang daaih ndapv yie mbuo maah! Ninh mbuo oix bingx jienv Tin-Hungh dingc zuiz nyei sic. Naaiv yaac gorngv taux domh zeqc naanc hnoi. Mbuo mangc wuov Laauc Yaangh Sou 6 zaang 15 taux 17 yiemc. Da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz hlo hnangv yiem Gi^mbe^aa nyei ziangh hoc. Yiem wuov ninh mbuo yaac zanc-zanc zoux jienv mingh. Yiem Gi^mbe^aa mborqv jaax nyei jauv ziouc maiv zeiz oix zunc zaaic ninh mbuo fai? Mienh muoz aac, m'nziex naaiv benx gamh nziex haic nyei sic. Yiem wuov Domh Jien Sou 19 taux 20 zaang fiev jienv nyei waac, maiv gunv mborqv jaax liuz Gi^mbe^aa Mienh oix zuqc mietc, mv baac zuiz corc yiem Gi^mbe^aa Mienh benx waaic orqv haic nyei sic nyei ziangh hoc. Se gorngv dorh daaih jaa I^saa^laa^en Mienh baaix miuc-fangx nyei sic ziouc benx domh zuiz aqv. Hosea 10 zaang 10 taux 11 yiemc. Ei yie nyei hnyouv yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun maanc guoqv mienh gapv zunv daaih mborqv ninh mbuo. Wuov zanc laaix ninh mbuo zoux nyei i yiemc zuiz ninh mbuo zuqc ndoh. E^faa^im se hnangv dauh njaaux liuz nyei ngongh nyeiz, a'hneiv nyueih mbiauh. Yie yaac korv-lienh ninh nzueic haic nyei jaang. Mv baac yie oix zorqv ndiangx-gaaz bun E^faa^im gaaz jienv. Yu^ndaa oix zuqc laih ndau, Yaakopv yaac oix zuqc weic ganh guaaih ndau. Ging-Sou gorngv E^faa^im se hnangv dauh njaaux liuz nyei ngongh nyeiz, a'hneiv nyueih mbiauh. Ninh mbuo duqv siou longx haic nyei, mv baac ninh mbuo dongh oix zuov mingh laih weic mbienv ndau-beih. Tin-Hungh gorngv ninh oix aapv E^faa^im nzuonx mingh zoux dongh ninh maiv oix zoux nyei sic. Mbuo aengx mangc 12 yiemc. Meih mbuo oix zuqc weic ganh zuangx baengh fim nyei nyim, ziouc siou duqv ziepc zuoqv hnamv nyei jauv. Oix zuqc zoux bun meih mbuo nyei ndau muonc, weic zuqc ih zanc taux ziangh hoc lorz Ziouv, zuov ninh daaih bun baengh fim nyei jauv hnangv mbiungc nor, duih njiec taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, ziangh buonv Ging-Sou nyei za'eix se hnangv naaiv. Baulo yaac caux yiem Gaa^laa^tie Zingh nyei Giduc Mienh hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor. Siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 taux 8 yiemc. Ho^se^yaa gorngv da'faanh ninh mbuo zuangx baengh fim, ninh mbuo oix siou duqv ziepc zuoqv hnamv nyei jauv. Zien nyei, mbuo maiv haih ei jienv mienv nyei hungh dingc daaih nyei jauv zoux, yaac hnamv gorngv haih duqv siou Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mienh muoz aac, hnangv naaic se gorngv mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, mbuo oix longc Tin-Hungh nyei zingh nyeic, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mbuo oix zuqc gan jienv Ging-Sou zoux. Mv baac maaih ziex dauh mbuo yangh dorngc jauv, yangh loz-jauv, muangx mienv nduov mbuo la'haaix, ei gan jienv mienv gorngv nyei jauv zoux la'haaix. Mv baac mbuo aengx nzuonx daaih tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, tov Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo, mbuo maiv haih duqv oc. Mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv, mbuo oix zuqc ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo aengx mangc 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zuangx nyei se zuiz, meih mbuo siou nyei se maiv baengh fim nyei sic. Meih mbuo nyanc nyei se gorngv-baeqc nyei biouv, weic zuqc meih mbuo kaux ganh mborqv jaax nyei maaz-cie, yaac kaux meih mbuo mborqv jaax henv nyei baeng camv. I^saa^laa^en Mienh maiv duqv hoqc taux donv ninh mbuo nyei sic, ninh mbuo zuangx nyei se zuiz. Weic naaiv ninh mbuo oix siou nyei se maiv baengh fim nyei sic. Ninh mbuo nyanc nyei se gorngv-baeqc nyei biouv, kaux henv nyei mienh. Gorngv-baeqc nduov ninh mbuo nyei bieiv zeiv, ninh mbuo sienx naaiv deix gauh camv sienx Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo duqv zipv se benx gorngv-baeqc nyei biouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo doqc Ndaa^ni^en Sou, dongh gorngv taux Tin-Hungh liepc maiv maaih mengh dauh jiex nyei mienh gunv guoqv. Ndaa^ni^en 4 zaang 17 yiemc. Yiem mbuo nyei lungh ndiev maiv gunv meih gorngv taux haaix jauv hungh jaa gunv guoqv nyei mienh, baamh mienh benx zuiz-mienh, maiv maaih Tin-Hungh, maiv haih ginv kuv mienh nyei bieiv. Se gorngv baeqc fingx benx gorngv-baeqc mienh, ninh mbuo oix ginv gorngv-baeqc nyei bieiv. Se gorngv ninh mbuo benx hienx auv hienx nqox nyei mienh, ziouc oix ginv hienx auv hienx nqox nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo benx janx-zaqc, naaic se ninh mbuo oix maaih nyei bieiv aqv. Janx-Gikc maaih joux cong-mengh waac gorngv, Zienh maaih mborqv jaaux nyei ga'naaiv camv, meih maiv haih caux Tin-Hungh ndouv duqv hingh. Se gorngv meih hnamv daaih meih haih benx gorngv-baeqc mienh, hienx auv hienx nqox nyei mienh fai janx-zaqc, yaac biaux duqv ndutv. Meih mborqv mangc seix zaangc nyei jaaux, hnamv daaih meih hingh jiex, mv baac maiv gaengh mborqv jaaux Tin-Hungh zungv hiuv gorngv meih benx hnangv haaix nor, weic zuqc ninh gunv jienv naaiv nyungc sic. Da'faanh meih hnamv daaih meih haih biaux duqv ndutv zuiz nyei, meih ziouc zoux bun Tin-Hungh hnangv gorngv-baeqc nor. Ging-Sou ziouc hnangv youc dorngc youc zien nyei. Maaih mienh hnangv naaiv hnamv, mv baac maiv gaengh maaih haaix dauh zoux duqv. Se gorngv meih haih dorh Aa^hapc caux Ye^se^mben fai Yu^ndaa nzuonx daaih zoux zorng-zengx nor, ninh mbuo oix mbuox meih, ninh mbuo maiv haih biaux duqv ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo aengx haih dorh dauh baav daic mingh nyei mienh nzuonx daaih, ninh mbuo yaac oix fih hnangv nyei zoux zorng-zengx. Mbuo aengx mangc 14 yiemc. Mborqv jaax nyei qiex mbui ziouc yiem meih mbuo nyei baeqc fingx mbu'ndongx. Meih mbuo yietc zungv weih wuonv nyei dorngx oix zuqc baaic. Hnangv yiem mborqv jaax nyei hnoi, San^man Hungh mietc nzengc Mbetc^aan Mben Zingh. Maaih deix maa caux jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac zuqc zong muonc nzengc. San^man se benx Atc^si^lie nyei hungh. Mbetc^aan Mben se dongh Janx-Gikc heuc Aa^mbe^laa wuov norm dorngx. Naaic norm dorngx yiem Gaa^li^li Deic nyei baqv bung. Buatc hnangv yiem naaic oix maaih mborqv domh jaax. Maiv gunv yiem baamh gen jauv-louc aqc duqv gorngv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux nyei jauv se benx haaix kang sic. Ging-Sou gorngv maaih deix maa caux jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac zuqc zong muonc nzengc. Atc^si^lie Mienh hnangv naaiv daix mienh, nqa'haav Mbaa^mbi^lon Mienh yaac fih hnangv nyei zoux. I^saa^laa^en Mienh yiem Mbaa^mbi^lon nzauh nyiemv wuov zanc ninh mbuo gorngv taux naaiv nyungc sic. Ninh mbuo gorngv, O Mbaa^mbi^lon aah! Weic meih zoux bun yie mbuo nyei sic, jaauv win bun meih mbuo wuov dauh oix zuqc orn-lorqc. Zorqv meih nyei gu'nguaaz faix biauv la'bieiv wuov dauh yaac maaih orn-lorqc aqv. Yiem Singx Nzung Sou 137 zaang 8 taux 9 yiemc. 15 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Meih mbuo oix zuqc mienh hnangv naaiv zoux bun meih mbuo. Laaix meih mbuo zoux domh orqv sic, taux lungh mbiouh mbiouh njang, I^saa^laa^en nyei hungh ziouc zuqc mietc nzengc. Atc^si^lie Mienh daaih yietc muonz hnangv, I^saa^laa^en ziouc zuqc caangv mingh Atc^si^lie zoux nouh. Mbuo aengx daaih mangc taux Ho^se^yaa 11 zaang. Ho dauh gorngv taux I^saa^laa^en oix zuqc dingc zuiz, mv baac Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo. 11 naaiv zaang oix jiez gorn gorngv taux siang nyei ho dauh, lengc jeiv gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh maiv muangx waac. Mv baac naaiv douc yaac biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh peix fuc haic. 11 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yie hnamv ninh, yaac heuc yie nyei Dorn yiem I^yipv cuotv daaih. Mienh muoz aac, naaiv yiemc gorngv taux I^saa^laa^en nyei fingx, biux mengh taux Tin-Hungh caux naaiv fingx dengc jeiv nyei jiu tong. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa^en benx hnangv yie nyei naamh nyouz. Yie dorh ninh mbuo yiem I^yipv cuotv daaih. Yie dorh ninh mbuo cuotv I^yipv maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo benx kuv mienh fu-sux yie. Ninh mbuo maiv fu-sux yie, mv baac wuov zanc ninh mbuo baaix miuc-fangx. Yaac maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo maaih banh zeic zoux gauh hlo ganh fingx mienh. Maiv zeiz hnangv naaic. Yie dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung weic zuqc yie hnamv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv Tin-Hungh njoux meih caux yie mv baac njoux en nyei gorn-ndoqv, maiv zeiz hnamv. Hnamv kungx zoux bun ninh oix njoux mbuo, weic zuqc Giduc ninh cingx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh daic se Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yie hnamv ninh. Tin-Hungh gorngv, Yie dorh ninh mbuo cuotv yiem I^yipv maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo se puix duqv yie dorh, maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo zoux kuv sic, mv baac weic zuqc yie hnamv ninh mbuo. Matv^taai dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih gorngv taux Ziouv Yesu. Yiem wuov Matv^taai da'2 zaang 15 yiemc. Naaiv benx Loz-Ngaengc Waac Sou nyei nyungc zeiv, gorngv taux hoz nqaang nyei sic. Naaiv dauh gu'nguaaz yiem Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix, bun cing ninh benx I^saa^laa^en Mienh. Wuov zanc Ziouv Yesu mingh taux wuom-kuotv, Saa^maa^lie Janx-muangz, hiuv duqv naaiv kang sic. Ninh ziouc caux Ziouv Yesu gorngv, Meih Yiutai Mienh fungc tov yie, Saa^maa^lie m'sieqv dorn, bun wuom meih hopv? Weic zuqc Yiutai Mienh maiv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong. Yiem wuov Yo^han Sou da'4 zaang da'9 yiemc, Tin-Hungh paaiv Giduc njiec naaiv baamh gen weic daic. Ziouv Yesu daaih yaac zoux bun cing ninh caux ninh nyei mienh zoux yietc jauv mienh. Ninh zoux gu'nguaaz nyei ziangh hoc zuqc dorh mingh yiem I^yipv Deic-Bung baengh orn nyei dorngx. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh heuc ninh cuotv yiem baengh orn nyei dorngx, mingh taux deic-bung hienv haic nyei dorngx. Ninh bieqc seix zaangc nyei mborqv jaax ciangv, dongh ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, zuoqc baamh mienh nzuonx daaih weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei gorn-ndoqv. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz, ninh zoux bun cing ninh caux ninh nyei baeqc fingx daaih benx yietc jauv mienh, benx dauh baamh mienh bun meih caux yie hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh daaih taux mbuo nyei ziangh maengc se yiem wuov Ziouv Yesu daaih cuotv seix liuz, daic guaaic ziepc nzaangc jaax, bun cing gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh camv haic, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh wuonv haic daaih taux mbuo nyei maengc. Liuz yaac njaaux taux mbuo gorngv, Tin-Hungh zungv ndongc naaic hnamv mbuo, liuz mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix? Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo aengx maaih hnyouv qaqv, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, bun mbuo oix ziangh weic Tin-Hungh, bun mbuo oix zoux nyungc-nyungc weic taaih Tin-Hungh, oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou dongh njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei en. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv mbuo nyei maengc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou naaiv Ho^se^yaa naaiv buonv sou orqc. Tov Ziouv ganh longc naaiv buonv sou njaaux mbuo, bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Zien-zien se Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx ziouc daaih maaih Ging-Sou daaih weic njaaux mbuo, weic dorh mbuo. Mbuo hoqc hiuv taux zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv, hoqc hiuv taux I^saa^laa^en Mienh liuz, dongh longx nyei mbuo oix zuqc ei jienv, mbuo oix zuqc gan jienv zoux. Mv baac dongh ninh mbuo yangh dorngc, dongh ninh mbuo zoux maiv zuqc, dongh ninh mbuo zoux maiv horpc, mbuo oix zuqc simv nqoi, mbuo maiv dungx zuotc, mbuo maiv dungx gan ninh mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc zuotc Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc gan Ziouv Yesu, mbuo zuqc yangh horpc nyei jauv oc. Mv zeiz gorngv Ging-Sou se benx longx haic nyei Ging-Sou zeiz nyei. Mv baac Ging-Sou se maaih ziex nyungc dongh fiev jienv bun mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac maaih ziex nyungc bun mbuo maiv dungx zuotc jienv zoux. Hnangv naaic tov juangc ganh njaaux mbuo dauh dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Maiv gunv hiuv yie ziex nyungc waac, yie yaac ceng Njoux Ziouv maiv hingh. Hnamv taux ninh hlo haic nyei en, maiv maaih waac gauh ceng Njoux Ziouv. Yesu nyei mbuox yie haih liuz, Ziouv kuinx mbuo hnyouv duqv baengh orn. Yie haih liuz Ziouv nyei kuv mbuox, yie nyei hnyouv cingx duqv njien-youh. Tin-Hungh yie daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv naaic, tengx yie zunc doz Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Ziouv tengx mbuo nyei zuiz guangc nzengc, liuz Tin-Hungh nyei yungz dorn daaih, longc horc ninh ganh tengx Njoux mbuo, maanc zoux mbuo ganh nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh yie daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv naaic, tengx yie zunc doz Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Tin-Hungh yie daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv naaic, tengx yie zunc doz Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.